dislike. Wow, inilah video yang paling banyak dislike di YouTube. Yang ketiga kita ada It's Everyday Bro by Jake Paul. Ianya mendapat 4 juta dislike. Yang kedua kita ada lagu Baby daripada Justin Bieber. Video ini mendapat 10 juta dislike. Dan yang pertama, wow, memang tak sangka, kita ada Everyone Control Rewind. Video ini mendapat 16 juta dislike. Agak-agak kenapa video diorang ni banyak sangat dislike eh? Acu komen sikit.